Kajir i alluppe. Jon Hammer spelar balten i fyrir til Heina Lechne, men Niklas Johansson kjöp i 8-trus taklar i søgnastu løttum. Klaxusingar vore vandamiklare u fyrra hollagjum. Kristoffer Jakobsen setter Kajir i alluppe gongt. Rodrigo renser frujan, men skottir er ikkje noe godt. Vi 8-trus hei trutjar kjenningalesar alinun mot Kajir. Ta vurste gauan baltforlaga og gott fotballspel, men høyde ylt vi høtta mødstu og lije. Og det samme kan sija om restna av Bjotodruslinnon i fyrra hållagjen. Den største mødlagjen fyrst og 5-4 minutter av Kaj Øysne. Rodrigo skapar mødlagan, Harley Bertelsen hev gott plås og legger Kaj 8, men ikke spyrs på sjur. Og i 17 hållagjen ligger betre fyrir av Kaj av bolten i nettet. Heina Lechne i Mavren som får hatt av bolten, 8-0 til Kaj. Og låt oss høtt ned nærvid og ikke om løslerne, men hese fel for skått i oppom. Men Bjotto Trus fettler ikke fått, heldur tvørstre møte og tevgjøver og slid. Jóan, Símun Edmundsson fær Bjotto Trus atter er rett kjøl, 8-8. Og i 17. halvdagen er spillet til Bjotto Trus møyre bøgnløs av Køymalle og tepper ut seg før vantamiklen ståer. Kaj giver ord att göra av varje fyra sönaste löterna och Jóan Símun Edmundsson är pura frugor men är inte någon nivå. Distrin var jag och Norman Kaj-lagarna skulle vara glädje för att Bjotto Trus missnöjde större mållagarna. Ahmed Kajda för sönaste mållagarna i distrin med flera mål kommer inte. Och ett åtta svängaskar i mittlen Bjotto Trus och Kaj. Jag har aldrig haft att tämma dator men alltså lättare vill jag att de får en god chans att lugga alltså. Så, men enda han spalte det trolig ofte at jeg har blitt bort og vunnet. Alle gav det nok skuffet, det er ikke finkes hos det. Det hadde en 34 åpne kjanser til enda han som ikke får inn. Så alle gav det nok skuffet, alle gav. Sjama vi hadde haft det sånn til flere stiger, vet jeg, men vi hadde ikke tapt sånn til 30 snar. Og alt spiller jo ikke noe i perioden vi har halka hatt, og vi skaper kjanser. Og jeg trykker det skal nok komme, og vi får få flere stiger. Men hva er det som mangler kanskje etterverer 8 stiger eller 2 stiger bedre? Jag skulle mål på chansen att det här var och så skulle lära kunna hålla tätt framför. Jag kommer att få kött under press där vi kommer från.